dakgipa loom ong·a. Aro iamang London-o exhibition-ko ong·atengaha. We would also like to felicitate our Honorable CEM of GHADC, Shri Albinus Marak, with the same. We would also like to extend our gratitude to the Vice President of the Nokma Council, Shri Wenison CH Marak, and present him with a pandra. Also here with us is the Director and Co-Chairman of the Center of Excellence, Dr. Subhash Ashutosh. And of course, last but not the least, our Additional Deputy Commissioner and host for the event, Shri Dolrich Berin G Momin. Sir, we would like to also give you the same. An·ching gambe jakpal rokatna. Today, after 6 months, when we have assembled here for the first payment of first installment of this PES amount, it gives us immense satisfaction. In fact, this all credit goes to the community members, all our respected Nokmas, who after, when we started the mobilization program and held a series of meetings in different villages, they very actively supported. They very initially, of course, they also had some questions, some queries, and when their queries were answered, they understood the concept of this payment for ecosystem services. They welcomed this idea and offered all their support. So with every meeting, we also got encouragement, and our project team, they really worked hard, organized, kept on organizing meetings in small groups and in different villages. And as a result of that, in the last 6 months, now we have come to this stage when out of those 20 villages, 18 villages have already agreed for participation. They have identified lands for different activities. We have, in fact, shortlisted five activities to start with under this pilot project in the 20 villages. So they have identified the activities, and we had one implementation framework, and as a different steps of those implementation framework, they cooperated with us in implementation of all those. Da·o PES aro CLAM ia project-ni through bang·a nokmarangna buring bolgrimko ripingna aro individual buringko bolgrimko rakkina gita tangka paisarangko on·engon badiaba a·kingni chra depanterang nokmarang jajaaniko man·giparangba donga. Chinga Nokma Council-o dilgipa ong·e ma·sia. Bisong aganenga, chinga iako on·gen. Government tangka on·engahani gimin iade brea gita ong·engjok. Ja·manode ikode a·king nokgipa maharirangba nokmaba kangna man·jajokba. Government-nisa ong·gnok. Uni gimin chinga ia form-ko ra·jawa. Government-ni on·gipa tangkakoba ra·jawa ine chanchigipa a·king nokma aro a·kingni chra depanterangba dongkuenga. Uarangko chinga chingni level-o man·a dipat bisongna talate on·enga. Indiba mingsa ia somaio anga an·tangde bilongen kusi ong·a. Ia Meghalaya government-ni da·alo ia buring bolgrimko rakkina ripingna gita tangka paisarangko on·e manderangko mol·molanira bilongen gamchatbeani ong·a. Garo Hills Autonomous District Council-ko man·bachengani ja·mano bang·a a·king nokmarangna, manderangna, A·chik a·song gimikko talataniko on·a. A·bri, a·kimbri, a·chura dakgiparangko bon·e a·ako opraknabe, buring done ja·rek dakgipakosa a·a cha·oba cha·bo ingipa dongachim. Chiring chisamko, catchment area-ko bon·e opraknabe, aro chiringo sambao a·a cha·ode ua chiring sambako raprap donesa a·ako o·bo, bolrangko den·bo. Sorokrangni a·samdriko feet 50-na komigija raprap donesa o·na nanga ba bagan dakna nanga ingipa dongachim. Indiba iarangko A·chik a·songni manderang bang·an manija. Mingsara government-ni gita buring bolgrimko ripingnasan aganaia. Indiba ia buring bolgrim ripinggiparangna tangka paisako on·e, tangka paisako dakchake manderangko encourage ka·anide ian skanggipa ong·enga gita nika. Uni gimin hai, nokmarang, an·ching, an·chingni dedrang sudrangni gimin, mande jatni gimin, matburungrangni gimin, do·omatrangni gimin, chanchie a·king tangtangko an·ching chiring chibisko tangatpiltaina, do·omatrangko jalatpiltaina, an·ching government baksa, department baksa ku·monge an·ching ripingangna. Da·alo ia program-ko ong·atanichi da·alo na·simangni dam 20 songrang dingtang dingtang benefit-rangko man·enga. Aro nike na·simang dingtang dingtang benefit-rangko ba man·gnirangko da·o ra·chakna am·enga. Ian dingtangmancha an·chingna state sorkarini dingtangmancha ian dakgipa project-rangko ong·atani ong·enga. Aro iako ong·atani miksonganiara dingtangmancha an·chingni chiring chibisikrangko tipangenggiparangko rakkina gita ong·a. Da·alo ia project-ko ong·atani miksonganiara dingtangmancha da·alo an·ching nikna man·enga. An·chingni songo noko chiring chibisikrang tipangeaha, bon·angeaha. Ian dakgiparangko ripingna gita da·alo dingtangmancha ia project-ko ong·atenga. Aro ia project-ko ong·atanichi da·alo an·ching ia indakgiparangko an·ching dingtangmancha an·chingni chadamberang, dedrang, su·drangna mikkangchi ia indakgiparangko donangna nanggen. Aro iako ong·atanira ian mongsongbate an·chingni da·alo nikna man·enggipa chiring chibisikrang tipangenga, gimangengaako namdapatna ripingna gitasa da·alo an·chingna ia project-ko ong·atenga. Da·alo niatgenchim ong·ode, ka·sara ma·gipa pagiparang an·ching nikna man·enga. Da·alo an·ching samtangtango nikna man·enga. Da·alo an·chingni maming plan donggija, maming preparation donggija, da·alo an·ching a·barangko cha·enga. A·barangko cha·e da·o an·ching bol wa·arangko gimatenga. Bol wa·arang nosto ong·enga. Indake an·chingni a·barangko maming plan ka·gija, a·barangko cha·e, bolrangko den·e nosto ong·atanichi da·alo an·chingni haida Ganol chibimaba changsaode tipnaba donga. Uni giminsa da·alo an·ching ia miksonganiko an·ching name dake chanchina nanga, aro da·alo an·ching ia chiring chibisikrangko ripingna gita an·ching kangkare kagiparang ong·na nanga. Da·alo an·chingna dingtangmancha an·chingni ia state government dingtang dingtang an·chingni game ge·e cha·giparangko namdapatna gita dingtang dingtang an·chingna bari baganrangko dake cha·na dingtang dingtang solution-rangko on·enga aro indake dingtang dingtang agencies-rangko da·alo an·chingna on·angenga. Uni gimin da·alo an·ching ian dakgipa project-rangko man·enga, ian an·chingna nambegipa chol mingsa ong·a. Da·alo an·ching buring bolgrimko ripingjagenchim ong·ode, da·alo an·ching chibima, an·chingni chiring chisikrangko ripingna man·jawa. Uni gimin an·chingni chiringrangko, chibisikrangko rakkinade, tangkame donade, an·ching bol wa·arangna simsakna nanga aro bol wa·arangko ripingna nanga. Da·alo niatgenchim ong·ode, chingni ia GHADC-o dam 300 village reserve forest-rang donga. Ia village reserve forest-ko ong·atani ba donani miksonganirangara maini gimin ong·achim, ia bol wa·arang dongode an·chingni chiring chibisikrang tange donggen, iako miksongesa da·alo an·ching village reserve forest-rangko ong·atenga. Da·alo ia chingni ia dam 300 village forest-rang ia na·simangni ia Ganol catchment area-koba man·giparang ong·a. Uni gimin ma·gipa pagiparang an·ching ia da·alo ia indakgipa project-ko ong·atani miksongani ba gamchataniko an·ching dal·e ra·na nanga. Je tangka paisako da·alo pakwatenggenchim, ia pilak an·chingna on·giminrang, an·ching ia on·giminrangko, an·chingni ka·anirangko, an·ching ia somoio niatpilna. Jedakode mikkangchi ia chu·sokgipa ong·na man·gen. Aro an·chingni pagitchamrangni pilak kamrangkoba an·ching nipilatenina. Beben skangni somoio an·ching pagitchamrang aro ma·gitchamrang a·barangko oemingna, jekon shifting cultivation ine agana, biap damsaoni damsaona jitroroe a·barangko oanichi, bol wa·arangko shifting cultivation ong·genchim ong·ode, haida bilsi 4, bilsi 5-rangna done doneming, apsan biapona re·bataitaigen, indake an·chingni bol wa·arangko ripingna gita ia nosto ong·atani ong·a. Aro unbaksana bol wa·arangko nosto ong·atan baksanaba wa·arangko kamatemina, gipin a·dokrangko ba a·doktangkoba kamate nisiani ong·genchim. Ian dakanichi an·chingni Ganol catchment area aro an·chingni a·dok bol wa·arangko gimatangenganiko nike dingtangmancha ia PAS gita pilot project gita an·chingni government iako namdapataniona kam ka·na gita da·alo an·chingna tangka paisarangko bakataha. Uni gisepon an·ching ia song 20 jemangan basiako man·manahachim Ganol chibisikoni, chibima rikam jolo donggiparang an·ching iano an·ching game ge·e cha·ako dakbabebeaha. Indiba game ge·e cha·aniko an·ching dakengon, ia game ge·e cha·aniko an·chingni gitcham bewalrangko dingtangate gitalgipa bewalo ja·ku ga·na gita da·alo an·chingna government nangnikaha. Aro iako gitalgipa ja·kuko an·ching ga·engon, ia jekon an·chingna da·alo tangka paisako pakwatman·ahachim, iachi an·ching namdapatanina an·ching kamrangko ka·gen. Aro iako government an·chingna dakdilgen aro an·ching sakantian song 20-ni songrang an·ching namdapatanina an·ching bakrimani ong·gen. Ia dakgipa kamrangko ka·na gita da·sio an·chingna bang·en aganaha. Song 20-ni nokmarang aro chra depanterang, EC member-rang ian skanggipa chang ong·e an·chingna gisik ra·biani ong·enga. An·ching ia skanggipa ja·kuko ga·na gita an·chingna pakwatchengako man·giparangoni ong·a. Uni gimin iako an·ching name dakdilgenchim ong·ode, an·ching ian an·chingni dakmesokgipaba ong·gen. Uni gimin ia kamko ka·na gita an·ching sakantian jekon government sandirikitemingna tik ong·gipa kamrangko ka·na gita an·chingna on·man·achim. Jeke an·chingni batanggimin salrango an·chingni bagan bariko dakanio, beben an·ching bagan bariko dakanio, badiaba bolrang, biterang, bolan biterang, an·chingni chiko tipatanirang ong·naba donga. Iarangko donskae, jekon an·chingna mesokengachim, iarangko an·ching ge·skani, aro an·chingni permanent ong·gipa aro chirangko jedako tangaskana man·genchim ian dakgipa kamrangko ka·na gita an·chingna skie on·manaha. Nike an·ching farming-ko dakskae, ningon farming ningon, an·ching pangkamgipa an·chingni ge·a gamanirang, jekon an·ching biap damsaoni damsana dakrorogija, an·chingni je biap dongachim uako an·ching pangkamgipa biapko dakgenchim ong·ode, uan an·chingni buring bolgrimrangko ripingani ong·gen. 1,11,720-ni gita da·o skanggipa installment-ko man·angchengaha. Hai an·ching ina gam·be jakpadokatna. Ian Bibragre songni ong·a. Bibragre songni ong·a. Mitela. Darichikgre an·tangtangko ready ka·e donpabo. Da·o anga Darichikgreko okamatna sika. Iamang bang·bate conservation of existing natural forest. Iamang hectare 285-ni gita ong·naha. Aro Willy B Marak an·tangni a·ako afforestation aro contour trench-naba on·aha. Aro da·alo chu·gimik skanggipa chang Darichikgre song 5,77,900 man·angenga. Ini ja·man Daribokgreko anga okamatna sika. Daribokgre. Ini ja·man ready ka·e donpabo. Daribokgre activity mingsakosan da·o ia skanggipa chang ra·gatkuenga. Mikkangchiba aro bang·a activity-rangko ra·kuna gita somaiko man·kugen. Ini ja·man Do·pananggre ong·gen, Do·pananggre ka·sapae an·tangtangko ready ka·e donpabo, mikkangchina i·basobo. Do·pananggreni ja·man Jurakalakgre ong·gen. Do·pananggre songni gimikan ian songni nokni a·a ong·a. Ia ge·gittamkon uamang buringko bolgrimko ripingna gita conservation-na on·aha. An·ching iamangnaba gam·be jakpadokatna. Da·o anga Jurakalakgre songko okamatna sika. Jurakalakgre song, changgni dake songni nokni a·ako Conservation of Existing Natural Forest-na on·aha. Unbaksa Winderson Sangma, Rojeng Marak, Wanderson Sangma, aro uan daktai Rojeng Marak, an·tangtangni a·ako afforestation aro contour trench-naba, jean soil and water conservation measures ong·a, uanaba on·aha. Da·o Jura Kansragre. Jura Kansragre. Chadenge dongpabo. Ini ja·man, anga da·o Jura Songmako okamatna sika. Uamang changgni ka·e songni nokni a·ako Conservation of Existing Natural Forest-na on·aha. 1,95,360-ko uamang man·angenga. Hai iana gam·be an·ching jakpadokatna. Pagugre. 40-ko uamang skanggipa chang man·angchengenga. Ian Pagugre songni ong·a. Hai an·ching iamangna gam·be jakpadokatna. Dingtangmancha iamang an·tangtangni a·akosa on·tokaha. 7,660 Conservation of Existing Natural Forest-na uamang man·angchengenga. Ini ja·man apsan dake Ganol Songma. Ganol Songma. Selbalgre hai an·tangtangko ready ka·e dongpabo, mikkangchina i·baode mitelbegenchim. Selbalgreni ja·man Misimagre ong·gen. Anga Selbalgre songni VPC member aro songni ma·aparangko okamatna sika. Iani ja·man Misimagre ong·gen, Misimagreni ja·man Matchurigre ong·gen. Hai Misimagre village ba Misimagre songni member-rangko anga okamatna sika. Da·o ini ja·man an·ching Matchurigre songko okamatna sika. 1,27,550-ko uamang man·angchengenga. Hai an·ching inaba gam·be jakpadokatna. Ini ja·man Sasatgre song ong·gen. A·a bangbanggipao afforestation ka·na aro chi a·ako tangbangatna aro ripingatna control trench cho·na. Chu·gimik Sasatgre song da·al 42,000. Ini ja·man Tosekgre aro bon·chote Wadagreona an·ching sokgen. 11,720 man·angenga. Hai Tosekgrena an·ching gam·be jakpa dokatna. Hai an·ching Wadagrena gam·be jakpa dokatna. Ia cheque baksa da·alo ge·sa folderkoba man·angenga. Ua folderon ja·rikna nanggipa niamrangko see on·aha. Ia da·alo jekon climate change-ni agana, na·simangba indakba kattani gimin knaengnok. Da·alo ia ong·bebea ripengrang. Aro ia bilongen serious ong·gipa ia mingsa da·alo a·gilsak gimikon, an·chingni Garo Hills-san ong·ja. Indiba a·gilsak gimikchin da·alo climate change-ni a·selo hulus tulus ong·enga ine an·ching sakantian da·alo songbatrango poraina man·enga, radiorango an·ching knana man·enga, internetrango an·ching nikna gita man·enga. Bilongen da·ode a·gilsak gimikon climate change-ni a·selo so·so jengjeng ong·angenga ripengrang. Iade manderang re·bae, hai tol·gipasa iade mamingba ong·ja, climate change, iade mikka kariode, mikka kimpretaaigen, dakgipa obostarang ong·aigen, stilde an·ching bilsi rikgita nikna gita man·enga. Ineba saobarangde dake chanchinaba donga. Chiring chibisikrangba tipangenga, iarangde da·onasan nambino namangpilaigen, inerangba aganaba donga. Indiba ong·ja ripengrang. Ian dakgipa da·o a·bachengengasane ripengrang. Mikkangchide aro mai dakgipa obosta ong·gen. Iako climate scientist-rang iako agansoemna manderangna parakengaha. United Nations-o da·alo a·gilsakni leader-rang gimikan iarangko chanchienga. COP Summit ingipa bilsi rikgitan dingtang dingtang a·songrangoni dilgiparang, Prime Minister-rang, President-rang re·ange iarangni gimin chanchienga. Da·o Egypt-o November-ni 10 tarikoni da·o COP Summit ingipa gimik a·gilsakni leader-rang re·bae chanchigrimgen indakgipa da·o summit ong·taina am·enga ia bilsioban COP27 ine agana. Unigimin ia climate change ingipa bilongen an·chingna kenani ong·a ripengrang aro mikkangchina an·ching ina simsaksona nanggen. Unigiminsa anga da·alo bilongen ia Payment for Ecosystem Services Scheme-ni gimin knaemna anga bilongen kusi ong·aha. Da·alo first phase chu·sokna gita man·aha. Anga bilongen iani gimin kusi ong·a ripengrang. Anga da·alo ia cholko ra·e, ia wilwilao donggipa angni ka·sara ma·gipa pagipa jongada noabirangkoba anga da·alo mol·molna gita sikenga. Maina Ganolsan ong·ja. An·chingni chibima da·o chiringrang, Garo Hills-ni je dingtang dingtang bakrangoba nibo ripengrang, bilongen da·o an·chingna mikrakani ong·enga maina iarangba tipangengaha ripengrang. Aro inan anga ia cholko ra·e ia Simsangchinaban ia catchment area-rang donga an·ching ia wilwilao. Ianaba anga da·alo mol·molna skia angni ka·sara ia Rombagre, Romba-a·ding, Chinabat aro Mandalgre, ia song ia ino wilwilao donggipa gimikkode biming mingjaojok. Na·simangkoba anga da·alo mol·molna sikenga. Ia namgipa scheme-ko na·simangba mikkangchi re·baemna chingaba ino bakko ra·na sikenga ine re·bana man·a ong·ode bilongen nambegenchim. Maina Simsangchiba namen Garo Hills-ni mingsa important ong·gipa, most important ine aganoba gualen dongja ripengrang, an·chingni chibima ong·a. Unigimin iakoba an·ching ra·na, iakoba an·ching kam ka·na ine angade da·alo angni ma·a-parangkoba ino wilwilao donggipa an·chingni songni nokma soldarrangko aro dilgiparangko, ripengtangrangkoba anga mol·molna gita anga ia cholko ra·jolenga ripengrang.